Şêx Muhemmedê Ensarî, serra 1880 de qezeya Pîraneyê Diyarbekir, dewa Şêxmalan de omeyo dinya. Nomeyê babîyê yi Şêx Ensarî yo û eno semed ra pey eno nome yeno zonayîş. Heta 15 serron babîyê xwu het di ders guret. Dima zî Diyarbekir di medreseya Zincîrîye di tehsîlê xwu rî dewom kerd. Der û dormaleyê Diyarbekir di cîya elîmon ra û zobîna cayon di zî tehsîl guret. Tehsîlê xwu ra pey dest bi memurtî û melimtî kerd û mudeyêk enê wezîfeyî kerdî. Cîya cîya dewon di usulê medresa di ders da û feqîyî yi bî. Serra 1976 di zî wefat kerd. Şêx Muhemmedê Ensarî edebîyatê Zazakî di nuştoxo hîrîn hesibîyeno. Feqet heta demo ku nizd ma kitabonê yi ra û nuşteyê yi ra xeberdar nîyêbî. Serronê 2010 ra pey di kitabî Şêx Muhemmedê Ensarî kotî awuqat Bilal Zîlan dest. Wirdî kitabî zî nuşteyê ki medreseyon di yenî wendiş zey înon yenî zonayîş. Çimkî inî kitabon ra yo eqîdname yo, yanî usul û şerton bisilmontî ra behs keno, o bîn zî fiqihname yo ki, yanî ehkamê şerîetî yo. Wirdî kitabî zî manzum omeyî nuştiş. Şêx Muhemmedê Ensarî, inî wirdî kitabî zî binateyê serronê 1947 û 48 di nuşto. Û inî wexton di zî xwu ra usulê medresa di ders dênî. Şêx Ensarî inî kitabî semedê dersdayîşê îlmê medresa nuştî û zey kitabî medresa dayî wendiş. Şêx Ensarî wirdî kitabî zî pey destxetê xwu û elfabeya erebî nuştî. Bilal Beg, wext ma edebîyatê Zazakî ra behs kenê, xwu ra wext kronolojîyê ey ra ma behs kenê, ma vonê ke verco Ehmedê Xasî yew mewlidêk nuşt. 1899 di. Dima ma nameyê Osman Efendîyo Babijî donî, 1903 di. Uca ra pey zî ma vonê ke yew demêko derg derheqê Zazakî de çîyêk nêameyo nuştiş. Û 1970 ra pê ma edebîyatê Zazakî pê nuşteyanê bînan eraver benî. Feqet in wextonê neweyon de ma ferq kerd kî Osman Efendî ra pê heyna zî nuşteyê Zazakî estê û ma new ferq kerdo. Înan ra yo zî ê Şêx Muhemmedê Ensarî yo, di kitabê ey o. Ez qayîl a şima verco ma rê ê wirdî kitabê Şêx Muhemmedê Ensarî sinî şima tespît kerdî, şima sinî inî kitabî dîyî, şima verco ma ra enê ra behs bikerî. Belê, sek şima zî va, di kitabê Şêx Muhemmedê Şêx Ensarî estê, bi namê Raro Raşt û Melumatê Dînîye. Enî kitabî ma senî peyda kerdî, bi raştî verê cû xebera ma zî çinê bî tira. Şima zanî memleketê ma de perwerdeyê medreseyî bi verî, hema zî esto qismen. Şêx Muhemmedê Şêx Ensarî zî enî wirdî kitabî semedo ku medresa de ders bêro dayîş, o semed ra nuştê. Û pê destxetî bî. Yew destxetê ey zî, o destxet ku pey destê xo nuştî, yanî bi xo destê muellîf ra vecîyaw. Lacê ey het bi, lacê ey Mehmet Ruştî het bîyo. Û labelê zaf kes ra nêvato. Yew embazê ey bibi, embazê ma yê muşterek, Cevat Yildiz Xoca. Bi sayedê ey xebera ma tira bî. Yê û pî mi embaz yewbîn bî. O çax ez zî zanîngeha Mardin Artuklu de lîsanso berz kerdinê. Ma 2010 ra pey behs kenê. Evet, 2014 de haya mi bî ke en kitabon ra haya mi bî. Xora mi newe babeta teza xo weçînay bî. O senî ke hayay mi bî, mi yin ra musade waşt, mi va ma enê ser o bixebetî, ma hem tadê herfanê latînî ser, hem zî ma tehlîlê virazî. Yin zî kitab da mi û o tarîx ra pey ez ser o xebetîyaya û 2016 de sey tezê lîsansê berzî Unîversîteya Artukluyê Mardînî de qebul bi. Ma dima eno kerd kitab û kitabo verên sey tezî, yanî ma tez kerd kitab, Weşanxaneyê Vate ra vejîya. Sara bîn zî Teyna metnê kitabê Raro Raşt û Malumatê Dînîye ma Weşanxaneyê Nûbîhar ra çap kerd û ma pê herfanê erebî zî newe ra nuşt û qismêk orîjînal yê zî ma dekerd peynî kitabî. Yanî tabî o çax ma teyna yew nusxa ra hayê ma bîbî. Feqet bado ke ma waşt ke ma enê tezê xwu bikê kitab, hayê ma sewbîna nusxeyan ra zî bî. Yanî xwura heyecanê ey zî zîyed o. Ma wext dorêk mesela mala ma Ehmed Elî Hunî ma zîyaret kerd, yo qutîyeyê bî, zê sandiq bî. Mi daha sandiq kerda, hina yo destxetê Yusuf û Zuleyxa, qesîdeyê Yusuf û Zuleyxa pa vet. De na ripelê kêne a, o nuşteyê ey, o qaxit binêna hina bîyo kuhon. Binêna keyf merdim zî pê yen, merdim hem pê beno şa, hem zî pê qeherîyeno. Yanî ino nuşteyî sinî hendêk demêko derg nimite mendê û merdim pa hayîdar nibi. Şima nusxan ra behs kerê, xwura yo nusxa şima lacê ey ra guriyet. Aynen. Şima ser xebitî. Nusxeya muellîfî ma lacê ey ra girote. Tîya de merdim şêno nîşan bido, ena ya. Yewna nusxa zî Mela Ehmedê Cewzî, o bi xo Hêni ra û destxetê zaf rind o. Gelek kitabê çî kerdî, îstînsax kerdî, newe ra nuştî. Heta yew mewlidê Ehmedê Xasî zî yê bi xo îstînsax kerdo û 17 çap kerdo o. Tabî o çax nêzanenê kumî nuşto. Ena nusxa Raro Raşt û Malumat Dînîye zî zaf weş nuşta. Û ena nêdaya cayêke zî, yanî gedon yê, mi ena nusxa mesela gedeyê Mela Salih Cewzî ra girot. Yim heme kitab mesela daybî muze, kitabxaneyê çî, destnuşteyê Diyarbekirî, uca mîkrofîlm yin antbî, eno kitab nêdabi cayêke. Yê zî semed ku zazakî û zaf ona keyfî ome û falan muhafaza kerdo. Badî kitabî ma çî kerd, xwura Mela Salih û Şêx Mehmed Şêx Ensarî merdim yewbîn kenî yanî. O dima ma kitab çap kerdin rey di nusxeyê bîn zî ma peyda kerdî. Yew nusxa destê Sofî Salihê Muqrîyanî, o zî yew dewa Hênî de zî destê yey de bî. Ena nusxa ya. Tîya de yew mecmuayê eqaîdnameyan esta. Destpêk de eqaîdnameyê Ehmedê Xanî, dima Nehcul Enamê Mela Xelîlê Sêrtî, dima Raro Raştê Şêx Muhammed Şêx Ensarî, en peynî de zî yew eqaîdnameyê Şêx Ebdullahê Nehrî esta. Yanî çîyo ku mi fehm kerd, eno kitab mîyanê medreseyan de qet nêbo tay kesan ra, hetê tay kesan ra zanîyaynê. Labelê çew yanî der dormalê xo de zaf vila nêkerdo, nêvato. O semed ra ma zî erey pê hesê. Nusxeyê ki şima vatî, mesela benateyê nusxeyan de ferq esto yanî? Belê, qismen, yanî ma vacî zafê xo tabî eynî yo, xwura eynî kitab ra îstînsax bî beylî yo. Labelê ca ca ay mustensîx mesela xeta kenî û Mela Ehmedê Cewzî de teyna di beytan de ana ma yew xeta tesbît kerd, yew beyt kemî bî. Ê Mela Mustafayê Muqrîyanî de çî esto? Qismê malumatê dînîye çinî yo. Teyna Raro Raşt esto. Û sewbîna yew di nusxa bîn zî ma pê hesê. Mesela yew nusxa ma Kitabxaneyê Şerqîyat de dî, yew komeleya dernega. Uca kemî bî. Uca zî teyna Raro Raşt esto, qismê raşt. Û ê zî ser o nuseno Xalîl Yozgadî. Yanî yew merdim Name zî, name nuştoxî zî bedilîya. Yanî eke pey destê xo nuşto mustensîxî, nameyê xo wina ser o nuşto. Gorê ku ma fehm kerd, yanî nusxaya tewr raşt û en kamil ê muellîf bi xo ya. Ê bînan de ona qismen tay herf tay çî de ana xetay estî yanî. Ma nusxeyan ra behs kerd, ez qayîl a hîn ma heyatê Şêx Mehmedê Ensarî ra zî behs biker. Xwura zaf nameyî zî estî. Yanî bi çend nameyon Şêx Mehmedê Ensarî yeno zanayîş. Yanî Şêx Mehmedê Ensarî kom o, nesebê ey çi yo, komca de omîyo dinya, heyatê xwu sinî vîyarnayo, şima nê ra behs bikerî ma rê. Belê, Şêx Mehmedê Şêx Ensarî 1879 yan zî 1880 de dewa Şêxmalan yê Pîranî de ameyo dinya. Şêxmalan Pîron ser o, yanî yew dewa hema zî esta, ma vajî nufusê xo zaf o. Û nameyê pîyê xo Ensar, Şêx Ensarî yo. Yanî pîyê ci, şecereyê yin esta, tarîqetê Qadirî ra şêxîtî girewta. Û mîyon Şêxmalon de, Pîron de yew aîleyo, keyeyo nomedar o. Û ê bi xo her çiqas nameyê bi, yanî Şêx Muhammed ame şinasnayîş zî şêxtî nêkerda. Yanî ma vajî dest nêdabî yew tasawuf, ti, yanî yew çî nêkerda, şêxtî nêkerda, hena zaf melayî kerda. Şenekey xo de pî xo het perwerde dîyo, îlmî dînî uca bonder bîyo. Dima xortey xo de amew Diyarbekir, ewta verê Ulu Camî de çi esto, Medreseya Zincîrîye, uca de perwerde dîyo. Dima Diyarbekir de reyna Şêx Kal ma vonê, Şêx Îbrahîmê Têrkanî yanî bi nameyo bîn, ey het ders dîyo. Û bi xo zî o çax Elîpar de bîyo, Elîpar de yew medreseyê bîya. Dima ewta ra şîyo hetê Mardîn ra, Mîdyat de mendo, uca medrese de wendo. Uca ra şîyo Binxet, hetê Qamişlo de, enê Şêxê Xeznewî estê uca. Înan het de ders dîyo, perwerde dîyo. Bura en dewro ke ma behs kên, dewrê dewletê Osmanîyan a. Tabî, o wext ma medreseyê akerdê, talîm û tedrîsat zafî enê medreseyan ser dewam kên. Tabî, xura verê cû hîna zaf enê mekteb, yanî wexto ke ma vajî mekteb, medrese omeyên vîr. Peynî hînî dewrê Osmanîyan de îşte ma vajî mektebê modernî abî, îşte mektebê ruşdîye vesaire falan. Ê zî hîna zaf perwerdeyê medrese dîyo, yanî perwerdeyê klasîk ser o şîyo. Dima hînî nizdê no Herbê Cîhanî Yewin de o çax Beşîrî de Batman de dest bi gureyêk kerdo. 1914 de mamostetîya husnê xet vanê, yanî güzel yaz. Destxetê ey zî rind. Destxetê ey rind bî û o tewr yew ders da. Demek o çax mekteban de winasî yew ders bîyo. Uca ra dima xura o herb falan çî beno biney ma zaf derheq cuyayê de zaf çî nêzonê, feqet ma ene zon ke destpêkê Cumhuriyetî de, yanî 1920an de o Himbêl de malimtî kerda. Uca mekteb abîyo. Çend serrî malimtî kerda. Dima şîyo Adana, uca reyna mamosteyî dewam kerda. Dima ridê tay çî, yanî fikranê ma vajî dînî ra, biney ewnîya rewşa milet hetê dînî ra rind nîya, ino wextê tek partî bîyo falan. Çî ra îstîfa kerdo yanî. Mamostetî ra îstîfa kerdo. Ageyra reyna amo Pîran. Pîran de demeyêk tehsîldarî bacî kerda falan. Yanî eno wezîyeto ke şima va, mesela eno Ehmedê Xasî de zî esto. Yanî o zî ma vaj îlanê cumhurîyet ra pey her çî ra fek veradano. Yeno Hezan, heyatê xo yo bîn Hezan de hîn vîyarneno. Belê. Şêx Muhammed Ensarî zî hina kerdo. Belê, yê biney cerebna, yanî ma vajî destpêkê cumhurîyetî reyna biney kana ma vajî memurtî kerd, ewnîya vanî nêbeno. Û heyatê dînî biney zayîf bîyo falan. O het ra wazeno ku hina zaf xo bido karê îrşadî ser o, karê îlmî dîyanetî ser o. Û yeno Pîran û dima ra dest bi malatî keno, seydayê keno, hucra keno. Yanî verê cû ma vaj medreseyê şenik ra, qij ra vatên hucra. En dewanê Pîran, Gêl, Hêni, Erxenî, dewan yin de, toy dewan yin de maneno. Her yew dew de çend serrî maneno. Tabî wexto ke ma dest bena xebat kerd, ma der dormalayan ra, malayan ra ma persay, kum şinasneno, kum nêşinasneno. Yew talebeyê bibi Mela Eyûb, ma yê de roportaj kerdbi. Ey bi xwu zî yey ra Nehcul Enam zî ders girewtbi û çî zî, eno ra raşt zî ders girewtbi, heta qismikî yê ezber kerdbi. Çunke ma ona yew di beytî wendî, dewamê yê bi xwu ezber ra va. Heta va mi zî yew nusxa nuşt ama mîyon kelmelê xwu de geyra nîdî yanî. Biney çî bi, kelmelê yê demek ki cayê de nêbi. Û ma o çax musay ke yanî dewa ma Nêribê Axon de zî mendo. Heta pî bawkalê mi o çax û cenîya xwu teyna bi zaten. Bawkalê mi şibi, bawkalê mi zî mela o, o çax feqî bîyo. O zî keye de nêbîyo yanî. Bawkalê mi behs kerd, va ez rêk ameya dew ke o cenîya xwu yew gedeyên ha key ma de, va ma uca yewbîn şinasna. Qasê serrêk falan, serrêk ya zî di serr dewa ma de maneno. 1960 de, yanî. Yanî o wext merdimêko hem namdar hem zî her ca de mendo, milet zî ey şinasneno. Tabî. Feqet têna se bîyo, ma mergê ey ra pey binêk heyatê ey zaf nêomîyo zonayîş. Ya zî çew raştê ci nişîyo, eserê ey nêdîyo û nêzonayna yo merdimêk esto. Mesela mi bawka xwu ra persa, mi va sobîna eserî estê çinî falan. O çaxî ey va yew kitabê derheqê feraîz de nuşto, bi erebkî nuşto. Va hedîye mi kerd yanî. Mi va yê bi xwu nuşto, yanî mesela kitabê yew da to, va nê yê bi xwu nuşto yanî. Pekî mi va no kitab ça do? Va yew dayzayê bi Şêx Seyfullah yo şi rehmet, Homa rehmet pê ko. Va arêk mi ra waşt bi, va mi kitab da yê. Tabî wexto ke ma nişê kerd, o şêx zî nêweş bi, ma nişay o kitab resê, ma dima aîleyî ra persayî, kitabxane de nêdî. Yanî axir eno kitab zî eke destê gedeyê de nêbînê, lacê de nêbînê, îhtîmal pîl belkî vînî bînê. Çunkî tarîxê ma biney têmîyonek o, her 10 serr de reyke darbe bînê, îşte şima zonê destpêkê cumhurîyet de teşxeley falan zêdî bî, milet kitaban nimitênê, zaf kitab ma ana orte ra vînî zî bî. Yanî qey Xasî zî mesela vanê yo kitabxaneyê bibi, tede kitabî bibî. Feqet eka ma dest de derheqê Xasî de zî zaf kitabî çin î. Yanî ê verîna muheqeq ha kitabî ke wendî, ha kitabî ke yin nuştî, zaf ê, estî. Feqet zerrê o tarîxê prosesê cumhurîyet de ya zî tarîxo nizdî ya bîyî vîn, ya ameyê veşnayîş, ya ey merdimanê înan ma vajî vatibi yo zirar yeno ma, o semed ra ê kitabî çim vera kerdî vîn. Ma dest de taba nêmendo. Raşt a ya, mi bi xwu zî torna Seydayê Xasî ra eşnawitbi. Yanî kitab, en peynî vatê maya mi, serranê 70an de va tay kitab girot dekerd bin erd falan. Sewbîna mesela yew qasîdeyê esta Melayê Cizîrî ser, vano ez wazena şerhê Dîwanê Cizîrî biko. Bi kurmancî nuşta, labelê ma o şerh zî nêdî. Ecaba dest pê kerd, nuşt, da yewî ya zî ecaba nênuşt, ma ay zî tam nêzonê. Axir yanî belkî sewbîna medreseyan, sewbîna kitabî klasîkî ya zî dînî zî estê, ma hema xebera ma pey çin ya yanî. Yanî o wext xwura ma de yo teşkîlatêk zî çin yo ki çi medreseyan de ma çi kitabê ki estê, nusîyayê, înon pêrin qeyd bikerê, arşîvê înon bigêrê, ya zî cayêk de yo nusxeyê înon muhafaza bikerê. Hina yo îmkanê ma zî çinî bi. O semed ra ma ya pa hayîdar nêbi, ya cayêk de vîyarto ra ma nameyê eşnawito. Axir de eg kitab mendo, nusxa menda, reseyo ma. Eg nêmenda zî şîyo, bîyo vîn eka. Destnuşteyî zafane zaten ya hetê medreseyan de, camîyan, keyenan de nimitî, yanî kutubxaneyê yin xususî bîbî, ya zî aîley, malbat bi xwu ke muhafaza kerdî, wina resay wextê ma. Yanî aîle zî eke na binêk famber nêbo, zanayî nêbo, ey zî Tabî, xususen aîleyê ke ma vacê o tradîsyonê îlmî dewam kerdo, hîna zafê kitabê xwu muhafaza kerdî. Ma vacê bawkalê yê ya zî pîyê şêx bîyo, alim bîyo, seyda bîyo, mela bîyo, înan muhafaza kerdî. Feqet tabî ê ke eno tradîsyonê îlmî dewam nêkerdo, înan hîna zaf kutubxaneyê xwu vila kerdo. Ez vacî, yanî gelek kutubxaneyê Şêx Muhammed Şêx Ensarî zî hetê telebeyûnê yey ra ma vacî vila bîyo, yanî girewt, her ku yew çend kitab girewtî berdî. Lacê mi ra va, eno kitab yê bi xwu wasîyet kerdo lacê xwu rê, vato hanî medê çewî. Ê zî heta in wexto muhafaza kerd. Zonenê kitabêko zazakî yo yanî? Belê, belê, zanaynê ama yanî semedo ku belkî yew zirar bêro ser falan, çew ra nêvato. Yanî. Xwura ma va di kitabî, yanî Şêx Muhammed Ensarî, Raro Raşt û Malumatê Dînîye. Yanî mewzuyê în kitabon çi ya, zerreyê în kitabon de çi tera behs beno? Raro Raşt eqîde ser o nusîyaw. Sek şima zanê, yanî bingehê dînî eqîde yo. Û wexto ku ma vacî pêxember xwu ra weş bî, însan her çî yê ra persaynê, îhtîyacê zaf kitab falan çinî bi, zaten Quran Kerîm esto. Labelê dima hêdî hêdî însan, yanî mesela derheqê bawerê Humay de, pêxemberan de û axîretî de en çîyan ser o tay persî persenî. Alimî zî gore, yanî ana kitabî ma vajî şenikî nuştê. Mesela înan ra yew Îmam Ebu Henîfe yo. Dima ra sînorê dewleta misilmanan hera bena, her milet ra însan benê misilman, îhtîyacê hîn perwerdeyî bena, medreseyî abenê û camîyan de. Yanî îhtîyacê musayîşê dîn bena zîyade. Tabî, camîyan îhtîyacê zêdîyena, hînî semedê ku talebeyî rehet ezber bikî, bi hawayêko menzûm enî eqaîdnameyî yenê nuştiş. Çunkî wexto ku çîyo ku menzûm bo, hina weş merdim ezber keno, hafiza de maneno. Hafizê merdim zî binêna rehet ezber keno. Û xwura o çax ma vajî edebîyat û belaxat zî mîyon musulmanan de ma vajî zêde bîyo, aver şîyo. Eno tarz hînî bîyo yew tradîsyon û heta ma vajî wextê ma dewam kerdo. Û wexto ku ma medreseyê kurdon ra ewnînî, tewr verî mesela kesê ku eqaîdname nuşto, gore ku ma zonê Ehmedê Xanî yo. Çunkî yê bi xwu waşto ku yew sîstemê perwerdeyî, yew sîstemê talîm terbîyeyî virazo. Û o semed ra mesela Mem û Zîn nuşta, Eqîde Îman nuşto, ferhengê Nobîyara Biçukan, yanî ferhengê erebî û kurmancî nuşto. Dima ra, tabî no seserra 17in de, seserra 18in de ma ewnînî, Mela Xelîl Sêrtî Nehcul Enam nuşto, hîna hera yew xebatka hîna hera ya goreyê Ehmedê Xanî. Û o zaf tepişîyabi. Yanî ma vajî hînî bîyo kitabanê rêzi medreseyan de Nehcul Enam zaf ome wendiş. Yanî xwura mesela kamcî seyda ke ma tede qisey kenî, wexta kî behsa kitabanê medrese biker, muheqeq nomeyê Mela Xelîlê Sêrtî û Nehcul Enam zî keno. Belê. Ê kitabî zî heme wendî. Belê, hem Mela Xelîl Sêrtî hem kitab nuşto, hem kitab mesela yew erebkî zî nuşto. Nehcul Enam hem erebkî nuşto, hem kurmancî nuşto. Semedê ku telebeyî zafîn kurmanc bî, yanî xebat zaf vila bîya. Û hema ma vajî zafê medreseyan de omeya wendiş. Û Şêx Mehmed Şêx Ensarî de zî wexto ku medreseyan de wendo, eno kitab wendo. Û ma bi xwu telebeyon yê ra eşnawit ke eno kitab zî da wendiş. Labelê ê hêna zaf, seke ma va, yanî eno mintiqeya Pîron û Gêl û Hêni, en cayon de wezîfe kerdo, yanî wezîfeyê îrşadî kerdo. Ewnîya ku hanî telebeyê zafîn Zazayî, Zazakî zonê, bi îlhamê Nehcul Enamî dest bi raştî kerdo. Xwura wext ku ma wirdin danî têver, ma ewnîn ke hanî tay beytî, ma vajî raşta raşt tercume yê. Labelê goreyê beytî, ma vajî wext ku ma hesab kenî, Nehcul Enam ra hina derg o. Yanî ra raşt hina derg û dila. O wext merdim eşkeno ene vajo, yanî Şêx Mehmedê Ensarî wexto ke raro raşt nuşt, qey yew îhtîyacî ra nuşt. Çimkî ders denî, medrese bî, talebeyê medrese bî û semedê rehetî û wendişê înan raro raşt nuşto ke wa milet binêna rehet bieşko ders bigêro. Yanî elbette bi îhtîyacîya çî, îrşadî û dînî, yanî semedê medrese o çax hucrayê bîya û uca ders daynê, yew îhtîyacey nuşta. Seke ma va eno kitabê xo 1947 ya zî 48 de nuştî. Û hetê tarîxê edebîyatê Zazakî ra seke şima zî va, kitabê hîrêyin û çarinî, yanî wird kitabî. Û hetê muhtewa ra wexto ku ma ewnînî xwura ra raşt eqaîd ser o, ma vajî îşte bawerey Homay û pêxemberan, behsê pêxemberan esto, melaîketî estê, behsê qeder û sifetê Homay, axîret, heşr. En peynî de behsê mesela adabê werdişî keno. Eno her çiqas derheqê eqîde de nêbo zî, Nehcul Enam zî mujê yew behs esto, adabî ser o yo. Yanî bi kilmî enê beşan ra yenê pê. Malumatê dînîye hena zaf fiqih ser o yo. Fiqih zî hena zaf ma vajî yanî, hena huquqê Îslamî yanî. Yanî binêna kitabêko xusûsî yo ma vajî. Binê kitab xusûsî yo. Eqaîdname her kes zono, her kes îcab keno ke her çî dîn bimuso. Feqet fiqih binêna xusûsî yo, yo meseleyêka fiqhî ek bibo, o wext merdim muracaat keno. Belê, labelê tabî tîya de her meseleyê fiqhî nênuşto. Ma vajî sey destpêkê fiqhî. Hîna zaf termînolojîya fiqhî îzah kenê. Yanî mesela helal çina o, heram çina o, edîleyê şerîye çina o, ferz çina o, mustehab çina o, mubah çina o. Yanî hîna zaf termînolojîya fiqhî îzah keno bi Zazakî. Û wirdî kitab zî, sek mi va menzûm ê û bi wezn nusîyayî. Yanî bi weznê arûz nusîyayî. Eno zî muhîm o. Çunkî medreseyan de arûz zî bonder bînî ay çax. Û wexto ku ma ewnênî hem Mewlidê Xasî bi arûz nusîya, hem ê Babijî bi arûz nusîya, eno kitab zî bi arûz nusîya. Feqet gore ku mi tesbît kerd, mesela Şêx Mehmed ra dima mesela kesê ke eqaîdname nuşte, tayê înan mesela pê hece nuşto. Sewbîna eqaîdnameyî zî estê. Mesela Melay Hunî nuşto, ey ena zaf weznê hece mesela bi kar ardo. Reyna Mela Mehmedê Nêribî mesela tay qesîdeya xo de, yanî eqaîd ser o yo. Ey zî mesela pê weznê hece nuşto. Labelê enê seyda ena zaf bi tarzê klasîk tam ardo ca û bi weznê arûzî nuşto. Xwura şima zî va, yanî kitabî semedê teblîx ameyê nuştiş, feqet ma anka wexto onîyen ci ra, ma bi çimê edebîyat zî onîyenê ci ra. Şima zî behs ke, şima va bi arûz ameyo nuştiş, arûz edebîyat o, nuştiş ey zî zor o, gureyêko rehet zî nîyo. Yanî ino edebîyat û zanayîş zî yo karêko, yo maharetêk wazeno însanî ra. Elbet, ez raşt vacî, alim ma yê verînî zaf zanayî bî. Yanî her het ra îlmê yin aver bi. Wexto ke ma Şêx Mehmedê Şêx Ensarî zî ewnînî, xwura nuştişê kitabê ey ra bewlî yo ke yew alimêko çî yo, yanî temom o. Û xwura cuyê wina ya, yanî îhtîyacê ra yena meydan. Edebîyat zî, çî zî heyat ra vecîno. En sek ma va, yanî enê eqaîdnameyî, sewbîna mesela mîracnameyî estê, sewbîna mesela kitabî dînî ke manzum nusîyay, zafin armanco yewin musayîşê dînî yo. Malumatê dînî, îşte, bonderkerdiş o. Labelê wexto ke nusenê, tabî kî yew hetê şaîrî zî esto û hunerê xo yê şaîrî zî nawneno. Ma tezê xo zî mesela enê hunerê edebî ser o zî ma vindertî. Hetê hunerê edebî ra zî ti ewnênê ke, yanî edebîyat ra fam keno û bi awayêko ma vajî serkewte enê hunerî gurênayê. Şima kitabanê behs ke, wefatê ey çi wext bi? Tabî wext ma va, yanî dewon de geyreno, dima yeno Diyarbekir, hewelîno Diyarbekir, evan qey 72 de falan, çend serrî dima zî Diyarbekir şino rehmet, 1976 de, ma vajî emrê xo hînî extîyar bîyo, 97 serre bîyo. Maşallah. Şîyo rehmet. Yanî wextê, belê, çend padîşahî û ma vajî belkî çend cumhur reîsî falan dî yanî. Hem wextê Osmanî dîyo, herb dîyo, herbê cîhanî dî û wextê çî zî dîyo, yanî cumhurîyetî û ma vajî dewr dewr dîyo. Yanî yo seserrêka zaf bi meşeqet cuyayo o wext. Belê, belê. Û xwura mezel yê zî çî dew, qebristanê Elî Parî dew. Sek ma va ê Seydayê Elî Parî ra zî xwura ders girewtbi. Uca şîyo rehmet, uca defin bîyo, labelê ma tam qebra yê, tirba yê ma nêzonê. Çunkî wexto ke wefat kerdo, kerra sênaya ma name nênuşto, vato ma ko dima ser o binusê. Û îhmal kerdo, dima amey ewnîyay ke uca 10-20 hebî qebrê bînî zî estê. Hînî tam ma nêzonê kam qebrê ey o, feqet ca bewlî yo, ca bewlî yo. Yo bi yo herinde qebrê ey kifş nîya. Qebrê ey kişf nîya maalesef. Ma bi xwu şî ser û vindertî, ma va belkî ma kişf bikê, ma muwafeq nêbî heta inkay ama belkî rojêk hanî kişf bo, ma ona hêvîdar ê. Înşallah. Ma şîn yew Ma yo qismêk zî biwan û ma biqedîn. Ma heyatê ey ra behs kerd, xwura raro raşt malumatê dînîye. Hena ha raro raşt beno, ha malumatê dînîye beno, şima ma rê yo qismêk zî biwan. Belê, mesela raro raşt, bi ma wexto ke ewnênî hetê ziwanî ra zî xususîyetê fekê Pîranî mesela xo mîyan de hewênawo. Mesela tîya de mesela ma vonê yin, yew nênuşto jîn, ye, je bedelîya. O het ra zî yanî yew malzemeyo ke orîjînal o. Yanî merdimêko biwaz seserrin ka ver mesela zonê Pîran de sinî ameyne qiseykerdiş, eşkeno tîya ra zî îstîfade bikero. Belê, belê. Tabî zonê Pîran zî ma vajî yew nîyo, o zî xo mîyon de şîveyê estê, fekî estê. Labelê yew hetê ziwannasî ra zî yew ma rê yew dokuman o, yew belge yo. Mesela wina dest pê keno raro raşt, vono, heçî hemd hemey jîn Allah rî temam, Resûl bê jê ser û salat û selam, we him al û eshab heminî ser û salat û selam bo bi jînî ser û. Ti erkanî Îslamî pancî bizan, hemînî ko vaca şima rî eyan, tera yew şehadet bi zon vatiş o, we him zî bi qelben înan kerdiş o. Şehadet ti vaji we bawer biki, eger ki ti şênî telafuz biki, kelîme şehadet ina ya temam, ki meşhur bîya a di beynel ewam. Tîya kelîmeyê şehadet vano, eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden ebduhu we resuluhu. Dima erkanê Îslamî tek tek dewam keno. Vun di jîn ra dîyin zî nimaj kerdiş o we erkan û şerta zî ca ardiş o. Ti panc wext nimaj ki bi keyf û metab, ki rojê qîyame ti veynî sewab. Ê hîrin di mal ra zekat dayîş o we şertanê jey zî ki zanayîş o. We ruknê çeharin roje û li heman di aşma Remezanî ferz û eyan. We ruknê ê pancin hec şîyayîş o, heçî wardê malî re yew şîyayîş o. Him erkan û şertanê nînî heman, ferz o ki bizani ti yew eyan. Înankerdiş û ferz bîyo ma ser o, bizanê înên ma hemin pêser o. Ma zaf teşekur kenê. Homa şima ra razî bo. Ey ki ma goşdarî kenê, semedê înan yo vateyê şima peyîneg esto? Ez zî teşekur ken semedê enê programî. Ez, yanî şarî ma ra wazeno ku yanî edebîyatê xo bişinasnê, şaîranê xo, alimanê xo bişinasnê û wayîrê ziwanê xo vejî û enê ziwanê şîrînî neqlê neslê neweyî bikî. Wa yî zî enê ziwanî ra mehrum nêverdê. Çunkî ziwanê ma ri bi ri tay tehlîkeyon ra, ma vajî, qiseykerdoxî kemîyenî her roj şino. Yanî barê ma giran o, wa mesulîyet, her kes mesulîyetê xo bizano, wa wayîrê ziwanî vejîyo, ez enê vajî.